Byenveni pour swiv nou bann nouvel sport ozordi, vreman en gran plezir pour avek zot. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. SBC in ganny drwa pour transmet 44 match foutbol dan kad konpetisyon Lakoup Mondyal FIFA ki pe al konmanse Zedi prosen. 44 match i reprezant pli gran kantite match ki bann lakonpannyen televizyon ek radyo i kapab transmet anba polisi aktyel FIFA pour bann broadcaster ki pa fonksyonn lo en baz komersyal. Sa pou enkli bann match depi kar final ziska final ki tousala pou an direk, me avan sa, lo konmansman sa konpetisyon, lodyans pou kapab swiv serten bann match stars group, sirtou bann lekip popiler ase renonmen, osi byen ki bann match kle stars knockout dan 16yenm final. SBC i dir ki tou sa in posib swivan bokou negosyasyon avek azan FIFA pour larezyon. Bann match pou annan komanter Franse, touzour dapre polisi FIFA pour nou rezyon, ki'n osi fer ki SBC in kapab ganny plis match ki sa 34 ki standar ki ofer sa bann lakonpannyen televizyon ek radyo ki fer bann difizyon gratwit. SBC pou pibliy detay bann match, enkli ler konmanse lo son bann platform ki pou ganny met azour regilyerman. SBC pou osi met sa bann transmisyon lo son app nimerik SBC Plus, kot lodyans pou osi kapab regard sa bann match ler e kan i pli konvenyan pour zot. Dapre bann lagreman, drwa ek license pour transmet sa bann konteni Lakoup Mondyal Foutbol FIFA pou limite toudmenm selman pour bann dimoun lo SBC Plus ki lo teritwar Sesel. SBC fyerman reafirm son manda konman televizyon piblik pour satisfer son lodyans e remersye gouvernman pour fourni finansman neseser pour ganny sa bann drwa. I dir ki sa konpetisyon i annan en signifikasyon partikilye la ki Sesel pe al selebre 50 an lendepandans sa mwan e ki foutbol, sport pli popiler isi, pou zwe en rol pour ranforsi lafyerte nasyonal ek linite pandan sa selebrasyon 50 an lendepandans. Nou prosen size i anmenn nou dan atletik, kot en delegasyon 11 dimoun in kit Sesel yer pour al partisip dan sanpyona atletik Lafrik, SAKA, anba 18 an ek anba 20 an. Sa konpetisyon ki pe fer Moris in konmanse ozordi e pou ale ziska le 7 Zen. Bann lezot delegasyon ki pou al partisip dan sa konpetisyon i konpri pei organizater Moris, Botswana, Zimbabwe, Madagaskar, La Réunion ek Malawi. Sa levennman i servi konman en platform kle pour bann talan grandi e en kalifikasyon pour sanpyona mondyal atletik anba 20 an ki pe vini. Lo erport yer, nou lekip ti osi zwenn lekip naze ki ti pe kit pei pour al Moris pour partisip dan en konpetisyon organize par Africa Aquatics. I prezant bann meyer nazer long distans Lafrik ki pou compete dan bann levennman 3 kilomet, 5 kilomet ek relay. Dan atletik, set atlet ek kat officials in kit pei yer apremidi pour al reprezant Sesel dan sanpyona atletik Lafrik, SACA, Konfederasyon Atletik Sid Lafrik. Sa konpetisyon, anba 18 ek anba 20 an, pou pe deroule Moris dan konpleks spor nasyonal Côte d'Or. Sa levennman i konmans ozordi, le 5 Zen, pour ale ziska le 7 Zen. Bann delegasyon notab i Moris, Botswana, Zimbabwe, Madagaskar, La Réunion, Malawi e nou menm Sesel. Konteks kontinantal e rezyonal pour atletik zenn Lafrik, bann lorganizasyon gouvernans kontinantal parey CAA, Confederation of African Athletics, i fer bann sanpyona kontinantal lo en baz tou le 2 an. Sa tournwa Moris i spesifikman konsantre lo talan rezyonal ki azir konman en platform kritik pour devlopman atlet e seleksyon lekip bann levennman mondyal ki pe vini. Bi lekip se konmans formasyon nou bann atlet pour Zwe Dezil lannen prosen. Official osi, i parey, nou pe train nou bann official pour mont nivo, koumsa Zwe Dezil osi, nou pou kapab provide bon officiating. E seleksyon lekip, epi ki mannyer i ganny fer? Well, normalman i head coach, i par qualifications e par zot letan. Laplipar i sprints. So, nou 100 met, 200 met, nou annan nou de fiy ki pou partisipe, enn i deza already Moris. Pour bann garson osi, 100, 200 avek relays. So, nou pou seye pour sa bann zenn sprinters ganny sa leksperyans. Akoz sa i rezyon Lafrik, Lafrik Sid, the Southern Region Championship. So, i pou en tough konpetisyon sa. Lo airport, ti osi annan en lot lekip ki pe ale, sa se lekip naze, de atlet e en lantrener pour sanpyona African Open Water, OWS, ek tournwa Open Water Zone 4 akwatik, pe osi pran plas dan Moris le 6 ziska le 7 Zen. Bann nazer sorti dan 17 nasyon Lafrik pou bataye lo lans piblik Mon Choisi pour bann konpetisyon enternasyonal elit e bann levennman piblik dan delo sale. Federasyon Naze Moris pe organiz trwa distans pour defi en gran varyete nivo konpetans, 500 met, 1000 met e 3000 met naze. E la nou ti ganny sans koz ek en paran. An term pare, mantalman, wi. Zot in vreman pare, zot pe look forward pour sa sanpyona. Fizikman, i pou en pe lo zot, akoz ler ou mazinen, zot fek fini en konpetisyon wikenn pase, ki obviously lekor i pran en pti pe tol, me selman i en diferan kalite naze, akoz sa vwayaz zot pa pe al dan delo sale, dan basen, pardon, zot pe al dan delo sale. Alor, son kalite naze diferan, son teknik i diferan, son distans i diferan. So, pour pare, zot in pare. Toultan nou'n pare pour nou defann nou pei. Pour Zone 4, pour sa de dernyen lannen, enn sa de atlet ki'n ale, Anthony, in ganny en meday lor an 2024 dan sa konpetisyon, e en meday larzan an 2025 dan sa konpetisyon, dan son age group. I en konpetisyon ki tough, me selman nou a regarde ki mannyer i fer sa lannen, nou tou nou ti a kontan meday, me nou pa kapab promet. Me selman an term performans, nou pe ekspekte bon performans sorti kot sa de atlet. I reste zis pour swet bonn sans nou de delegasyon atletik ek naze dan zot konpetisyon. Antretan, i annan konpetisyon beach volleyball ki'n ofisyelman konmanse ozordi kot Paradise Arena, Roche Caiman, sa pou ale ziska Dimans kot pou annan bann match final. E demen tou pou konmanse apartir 11 er bomaten. Antretan, dan sailing, demen i annan konpetisyon kitesurfing, SYA Cup A, Grand Anse Praslin, apartir 11 er bomaten. Sa pe osi ganny servi konman en kalifikasyon kot premye kat pou al partisip dan konpetisyon kitesurf apele Rodrigues Festival ki pou fer ant le 2 a 5 Zilyet. Dan basketball, nou vwar rezilta en match ki'n zwe ozordi, kot i annan AB Boys ki'n fer viktwar 80-54 kont Mont Fleuri Ballers. Cascade Bullets avek Mont Fleuri Dogs i ankor pe zwe an se moman, nou napa zot rezilta. Antretan, aksyon basketball pou kontinyen demen e pa tro bokou letan pase, federasyon in enform nou ki sa match ki premye lo fixtures, Hawks avek Praslin Boys, pa pe zwe aprezan. Match 3 er edmi pour premye match demen kot PTL Thunder pou rankontre Premium Cobras dan en match dezyenm divizyon pour bann zonm. Apre 5 er apremidi, match enteresan, Beau Vallon Heat pou zwe kont Drifters, sa pour en match zonm premye divizyon. Beach soccer, lekip La Digue Power Boys ki pa pe mal debrouye dan zot premye sezon dan lig. Yer zot konn viktwar 9 lo 6 kont lekip Sky Chef. Zwer Power Boys, Florentino, ti skor sis gol dan sa match. Dan sa rankont ant lekip Sky Chef kont La Digue Power Boys, toulede lekip ti antre dan sa match pour vin rod en viktwar pour aranz en pti pe zot pozisyon lo klasman. 2 minit dan sa premye tyer, Florentino i bat kipa Travis Sizet dan gol pour fer skor vin 1-0 pour Power Boys. Sky Chef osi ti pe fer lesey lo gol zot oponan, me kipa Pascal Vidot ti pe fer bann zoli save detanzantan pour anpes li ankes gol. 5 minit dan sa tyer, kipa Sizet pa ti reisi tir danze devan son gol apre lesey Florentino, dan en bon pozisyon, Bertrand Borne i met boul dan gol. Se lo sa skor 2 lo 0 dan lavantaz Power Boys ki sa premye tyer ti pou terminen. Power Boys ti reste sa lekip pli ofansiv dan sa dezyenm 12 minit zwe, Brian Malbour ki skor la pour fer vin 3 lo 0. 2 minit apre, lo en zoli zwe lekip, Florentino i bat kipa Raphael Jean dan gol pour fer skor vin 4-0. 7 minit zwe dan sa tyer, Sky Chef pou ganny zot premye gol, sa ti vin atraver Vince Anna. Power Boys, menm si ti annan set zwer, zot pa ti pe montre siny lafatig, la zot ti kontinyen pouse pour rod plis gol. Florentino i fer sir konplet son hat-trick e fer skor li 5 lo 1. Lo senter ki ti swiv, Frederick Edmond i met son shot direk dan gol. Se Sky Chef ki pou domin finisyon sa tyer. 1 minit avan sa tyer i terminen, Shakil Sangwa pou bat kipa Vidot dan gol e fer skor vin 3 lo 5. 25 segonn apre, Simeon i met boul dan file pour fer sa dezyenm tyer fini 5 lo 4 dan faver Power Boys. 2 minit dan trwazyenm tyer, Florentino i skor ankor avek en zoli lesey akrobatik sa fwa si pour fer skor li 6-4. 1 minit apre, Songwa i refer lavans sa lekip vin par zis en gol, i fer skor vin 6 lo 5. 5 minit dan sa tyer, Churchill Rose i skor avek en zoli shot pour fer vin 7 lo 5. 3 minit apre, Florentino ki ti sirman meyer zwer sa match, ti skor ankor pour Power Boys. Vince pour skor sizyenm gol pour son lekip Sky Chef, e tar dan sa tyer, Florentino i konfirm viktwar 9 lo 6 pour Power Boys avek son sizyenm gol dan sa match. Ozordi, mon war bann zwer in perform ase alaoter. Ou get, si par egzanp ou get line-up ki nou ti annan, nou ti annan nou zis set zwer. Kot nou'n sey nou mye, sey pran skor boner, kot nou'n kapab alafen fini viktwar. Prosenn match ki vini, nou pran li parey, rod rezilta ki pozitiv, akoz par kont, Power Boys i son premye sezon. E ler nou get nou pozisyon lo latab, i pa mal pour en tim ki premye sezon i dan sa pozisyon parey, i byen rar pour rar. Yes. E savedir la dezyenm sezon pe al aranze, pe al fer ankor la? Dezyenm sezon, definitivman nou pe vin bokou pli for, nou pe aranz en pti pe lekip, kot nou la bann zwer in en pti pe pli matir lo kote beach soccer li menm. So, savedir next season nou pou bokou, bokou pli bon ki nou ete la. Zisteman, beach soccer, nou vwar rezilta match ki'n zwe ozordi. I annan lekip Glacis ki'n sibi defet 6-4 kont lekip Victoria City. Apre i annan Real Maldives ki'n fer viktwar 5-4 kont La Buse. Antretan, bann aksyon beach soccer, match ki lo progranm demen, kot Beach Soccer Arena, Roche Caiman, 4 apremidi, Sorry pou rankontre MLUH Survivors, e 5 er en kar, i annan Perseverance ki pou zwe kont lekip Beach Boys. E osi, dan match basketball ki'n zwe pa tro bokou letan pase la, i annan Mont Fleuri Dogs ki'n fer viktwar 80-46 kont Cascade Bullets. Ebyen, lo sa not, mon termin Nouvel Sport. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv. Pas en tre bon wikenn.